estamos acá pinchándonos. Vamos a tirar una travesía en olas. Queremos ver cómo está el índice acuático subcutáneo. Así que es muy temprano. Tu educación cristiana ve fantasma en todas partes. Será tu aversión social lo que te aleja de los mares. Vamos, quiero una explicación. Bueno, no sabía que en la Patagonia se podía estudiar. Muy buena idea. Estoy muy contento.